nyambung lagi. Itu tadi mati, tiba-tiba mati, aku nggak tahu. Dan ini ya guys, maaf ya kalau ada ribut gitu. Ini guys, ini squishy ini. Aku nggak tahu namanya, yang mau namain squishy ini komen di bawah. Ke-14 aku punya ini tagnya. Ini lagi ada. Aku nggak tahu ini namanya apa, yang mau namain squishy ini komen di bawah. Dan selanjutnya ada yang ini, aku nggak hitung lagi ya guys. Dan ini kayak ini squishy kitty, ini ada tagnya, dan ini kayak ada gantungannya. Dan sambung lagi, aku punya ice cream yang strawberry, yang di dalamnya itu coklat. Ini nggak ada tag lagi. Dan aku punya big ya guys, ini soft dan tidak slow. Dan itu tadi yang terakhir. Dan dadah guys, jangan lupa like, comment, and subscribe and share. Bye bye.